Hello, Roti, hambai, like rwma bagwi. Tamo khai tong? Hambai, hambai. Samrit Kumar, lamsugo, nono bo lamsugo ani channel o, tam khai tong? Hello दीदी, बहुत दिनों बाद, बहुत दिनों बाद नहीं, नहीं, मैं I think एक दो दिन की गैप है, ज़्यादा नहीं है। सोविक, हेलो मैम साहब, hello, hello, Humpty Dumpty, how are you? Tamo no time. Tamo Tripura tamo swikha nwng? O, tamo khai tong? Norok bai kok sana bagwi phaijak live o. Nwng khai tamo khai tong? Salman, tamo swk naithok kheno kobor chajak sido ano kwpal. Tamo? Ang already kaijak se, kobor ta chadi please. Rati, nini live video thik ya khe ang thik khainai ta bai. Rati, omo ani simi problem wng tongya, buini bo amtwi problem wngwi tongo. Hwnkhe naigrana kisa time rwgrana YouTube wala no, YouTube no automatic borok no thik khai rwo no. Tai already ang complain khai rwjak, borok no ang wngkok khaijak se, complain khaijak ta YouTube Studio o. So kisa wait ma khainai, ta wanadi Rati. Vishal, hi bai sanja kaham. Hello Vishal, tai congratulation. Already nono ang nini video bo, vlogs rogo nono congratulation khai rwjak no. Live o phaikha hwnkhe bai live o bo nono tai waisa once again congratulation Vishal. Tai sorry ang phai manliya. Mane life o onek busy, busy choli tong bwla bagwi no phai manliya ang. Joining your lives early for the first time, probably the last time. I'm good. How about you? Humpty Dumpty, मैं भी अच्छी हूँ। और डिनर हो गया? Samrit Kumar, ani ba, che ni bai bwrwi naithok hai ya de dol rok. Tamo che ni bai, che ni bai mane? Duita option off ma khainai, hai khe se nini live video thik wngnai, ani kok nadi kisa nwng bai. Acha, duita option bomo bomo Rati. Omo automatic no mo buini bo wngwi no mane cherkhani rok khaiya. Omo automatic no wngwi tongo. Omo YouTube wala no mane borok kunu khai tongna ta. Thank you so much, bai Vishal. Welcome, welcome. Norok phaikha hwnkhe teibo aram nangkhamu. Amo no Vishal. Phainale muchungo do, kintu phai manliya, time rok bo mane busy bwla. Oro tabuk chwng bo yang Tripura o phaijak, hwnkhe ani chwraini school admission rok, aro rogo no ang busy tongmani onek, a bagwi time rwi manliya ta. Chinese are not Indians. Arya P Bharat, अभी आपको पता चला कि चाइनीज लोग इंडियन नहीं है? अभी पता चला क्या आपको? You are Chinese? क्या देख के लगता है? आपको जो लगता है, मैं वही हूँ। ठीक है? बाकी आप लोग समझदार हो, कौन कहाँ से है, चाइनीज से है, चाइना से है या इंडिया से है, वो आप लोगों को पता ही होगा। Interest kwrwi, interest kwrwi, sabo interest kwrwi. Bai nini para boro wngkha sa? Gautam, ani kami wngkha Rajghat. Yes, had it already. I hope you too. I always try to stay till the end, but always ended up dozing off unknowingly. हाँ, मेरा भी हो गया है, Humpty Dumpty. It's okay, कोई बात नहीं। You people provide crucial information to Chinese army. Hello, hello, Sai Vlog, Uncle Ji. Hello, Uncle Ji, namaste, khulumkha. Chinese don't apply wear tika on forehead. अरे यार, Humpty Dumpty, he knows, okay, he knows. उसका सब पता है, वो सिर्फ एक्टिंग मार रहा है। ऐसे लोगों को जवाब नहीं देना चाहिए। उनको सब पता है यार, उनको दिख रहा है मैं हिंदी बोल रही हूँ, वो ऐसे ही बोल रहे हैं यार। Keep selling momos. आर्य पी भारत, आपको पता नहीं है मोमो कहाँ से, कहाँ पे मतलब बना था मोमो, आपको पता है? पहले तो आप ये बोलिए आर्य। आपको क्या सिखाया है आपके पेरेंट्स ने? बताइए, ये सब सिखाया है क्या कि लोगों को ऐसे बोलो? बताइए। फिर मैं यदि बोलना शुरू करूंगी तो फिर आप मुझे खराब बोलोगे। हाँ। Nini live video ni tola o setting da nuk sadi bai, nuk khe setting open khai tinta line nuknai bai open ma khainai. Tinta nukha i setting o saimano automatic chat translation haiya da, amono off ma khaio saimano, ang amono off khaijak no. Tabuk ani kubui ni bo same amtwi no problem wngwi tongkha. Omo ani simi ya. Atwi tabuk je omo translation ni je problem, ani kubui ni bo wngwi tongo. आर्य पागल है क्या? वो पागल नहीं, महापागल है। उसको शायद मेंटल हॉस्पिटल में एडमिट करने की जरूरत है। हम नॉर्थ ईस्ट वाले लोग, हम तो किसी को ऐसे बोलते नहीं हैं, ऐसे चिढ़ाते नहीं हैं, पर पता नहीं बाकी लोग क्यों ऐसे करते हैं, पता नहीं। हम नॉर्थ ईस्ट वाले लोग तो ऐसे भेदभाव नहीं करते हैं। क्यों कर रहे हो आप लोग ऐसा? आर्य, मैं सिर्फ आर्य को ही बोलूंगी, बाकी तो कोई और ऐसा नहीं कर रहा है, है ना? पहले तो अपने खुद के ओरिजिनल अकाउंट से आने की क्षमता रखो, ठीक है? फेक अकाउंट, नकली इंसान, नकली बातें, ऐसे करके कोई फायदा नहीं है। मुझे तो हंसी आती है। मुझे ऐसे लोगों पे गुस्सा नहीं आता, मुझे हंसी आती है। आर्य भारत, भारत, अच्छा, इनके तो नाम में भी भारत है। ओह my God, मैंने तो नोटिस ही नहीं किया। भारत तो है, पर इनको अपने ही भारत के बारे में कुछ नॉलेज नहीं है। आप भारत तो लगा रहे हो, पर अपने भारत के लिए, भारत के बारे में कुछ नॉलेज रख लीजिए, ठीक है? कि इंडिया में किस किस टाइप के लोग रहते हैं, कैसे कैसे दिखने वाले लोग रहते हैं, ठीक है? आर्य पी भारत, आप ही भारतीय हैं, हम तो चाइनीज ठहरे। Oh my God. Namaste uncle, Chospal, Chospal Larjai, uncle जी नमस्ते। आज मुझे थोड़ा बहस करने का बहुत मन कर रहा है, ओके? तो आज मैं थोड़े बहस-बहस वाली ही कमेंट पढ़ूंगी, ठीक है? अब ऐसे लोग आएंगे तो ऐसे लोगों को तो जवाब देना ही पड़ेगा ना। अब शियोली तो चुप नहीं रहेगी, क्योंकि शियोली तो शियोली है। हाँ। जैसे को तैसा, ओके? Motorhead, hi miss big YouTuber, आपकी सिस की लाइव ट्रांसलेशन ठीक कर दी मैंने। क्या बोल रहे हो यार, मेरी भी ठीक कर दो मोटरहेड। ऐसे कैसे, ऐसे कैसे? हाँ, मुझे भी थोड़ा बताओ कैसे किया, मैं भी करूँ। On live, on live ठीक कर दी, कैसे यार, बताओ तो मुझे भी। अरे आर्या, just because you look like Salman Khan does not mean you are Salman Khan. आपने कब देख लिया आर्य को, आर्य भारत को? वो सलमान खान जैसा दिखता है? Oh my God. What's your occupation, ma'am? Are you full-time content creator? Full-time content creator तो नहीं बोल सकते हो। Arya has minus 99 geography knowledge. Zero knowledge है उनकी, zero. आर्य भारत, तू पाकिस्तानी है क्या? O jaga no agi pori tongo, abono ma khainai. Ang YouTube o tabuk no naio, nono photo tei video hoka no share khai. Bomo, bo jaga o khaina na. Hello, namaste. I'm from Punjab. How are you? Everything fine? What is your hobby? Passion, money, online, interacting with people for share feelings. The India एक लौती ऐसी कंट्री है जहाँ हर skin tone, colour, language, landscape, religion पाया जाता है। एग्जैक्टली जतिन, पर कुछ-कुछ लोगों का I think नहीं पता है। नमस्ते दीदी, नमस्ते खुलुमका गौरव। Full time housewife cum content creator. कैसी हो भाई, कैसे हो भाई? मुझे बोल रहे हो क्या? I am from Haryana. अच्छा, हरियाणा से हो? अच्छा, ऐसे हैं क्या? हेलो, हेलो, हाँ। Gaurav Khatri, bolo. Live khai twi no thik khai mano bai. Do, do, sadi thang ka no bo jaga khai. अरे बोलो, क्या बोलते हैं, मोटरहेड, कैसे ठीक कराया तुमने? मुझे भी करना है। करवाया है कि नहीं, या जो ऐसे झूठ बोल रहा है? Shiuli didi, live. Arya Bharat, if you comment any racist comment, I will stop your internet. Hi, nukya balukha. Hello, Samai Tiprasa. आप कॉमर्स स्ट्रीम हो या साइंस? इन दोनों में से एक भी नहीं। Acha, chorkhi tamo swikha nwng? Important kok sadi, chehra phunukma kunu manya. Ang kwnwi no, ang kwnwi no khainai ang. Chorkhi. Important kok bo sanai, tei ani bumkhang bo phunuknai. Okay, chorkhi. Nwng khai bumkhang phunukya bui nwng khai kok sadi. Bujikha? Arts? Yes. आप मेरी फेवरेट दीदी हो, झरना से भी। मैं बहुत नहीं करता।